Tuni kei kong kum nop pen, no zong na lung uh leng in te, ko zong ka lung uh leng kei hi ve. Ko Kawl ka li tata namte bang, Monsignor tawh Topate li tak bang, sianute nih, dama siate hong si zangzangte bel kilungleng lua kisa. A tua kilak a siadaw pa zong dam lo ci lailai. A siadaw pa la om lo, a Monsignor la om lo, ko teng na ka laisai. A suk a Topa lawmten bel kei bel hong pusuaksak lo in, Topa cin phone hong kiset ziahziah in amau tengin vaihawm in, nang bel koimah na pai lo cin a ceco ngah sam ing kei zong maw. Topa thupha cih ding hi. Lungdam peuhmah hang. No zong Pasian thupha tawh hih bangah Pasian phawk thei lai, nungta thei lai te lungdam mah a thupi hi. Ena tuni kong gen nop bel ah, i lunglen khuangaih zong om napi in, tu kal sung teng i Lai Siangtho sim pen cian lo mahmah, ko lamah cian ei maw kici, no lamah om nam thei keng. Ena ko kiang lamah bel cian ei maw kici ahi ve tu laitak maw. Cian mai ve. Topa Jesu bang bel tuni Lai Siangtho simna Luka 13 a neu 7na, tua ahih manin phuk un ci mawk ahi ve. A gam si ve lawmpa. Giap bek mu tua phuk un ci pah. Tua ma a khat ve ci lai na. Aw, no zong na kisekai ding uh hi, ci mawk hi. Giap giap mawk aw. Lai Siangtho mun tampi ah Topa Jesu pen a nem ngingei, a lungduai pen, migi tu cing cia. I lawmpa hong cian guapguap na si e ci le, a tangthu i et cianga pen a mawk cian hi peuhmah lo in, a thuhilhte, a mite, a thuhilhte pen lawmpan cian loin kingah nawn ken cia cia, a cian hi mawk ahi. Kuate hiam cih leh a diakdiak mipi hi loin amah a cian pen laitheite, siampite, Farisaite, Sadusite. Ei pau in ci ni ci leh a kipilsak teng, a kisiamsak teng, a kihoihsak teng lawmpan na ci giap ahi ve. Pheksa. Tua Luka 11na bang pan en leng, no Farisaite gimna na thuak ding uh hi, ci pah ngeungeu. Sadusite no zong na sawn. Lai Siangtho siamte no pawl zong map lo, kimap lo ding hi. No teng peuhmah ci mawk in lawmpan su ngiatngiat mawk ahi. Ka lai sai. Ei bang tua Lai Siangtho ka simte cian ei maw ci pah lian kai ve. Aw, kho min cian ei maw, cian ei maw ci, cian mah hi mawk ei Topa Jesu. Bang hang cian hiam cih leh amau pen pil mah mawk ahi ve. Judah minamte lak pana a Lai Siangtho siam a cihte khawng, a siampite khawng, mi menmen khawng om thei ding hi lo mawk ahi ve. A Pharisee-te, a Sadducee-te cih khawng a pilna lah ne dan lo, a neihsa uh zong ne dan lo, a lum uh i pah uh in cin zong ne dan lo. Amau tumtaka pen a mipi lakah a vang nei a ulian mahmah hi mawk ahi. Pasian thu zong theih cih tak ma thei. A theih bek hi lo, a zuih zong pawlkhat om mahmah, nak zuih mahmah. Ahi hanga Topa Jesu in hih zah taka gam lianga, puak lianga ci mawk pen bang thu bang la hiam cih leh tuni-in ah no teng tawh Lai Siangtho i kikup ding Topa in hun hong pia ahih manin ah, kei zong a hoih ka sak teng hong kum nuam ing. Topa Jesu in pen tua hun lai a thuhilh mah banga tua ei teng zong hong hilh mawk ahi. Ko zong Kawlpi ah, Khamtung ah mi tampi tak hong si ziahziah, hong si ziahziah, hong si ziahziah ciangah kipatau lua. No zong mu dih ve uh ci, online bangah pawlkhat in, Pasian thugente mah hi maw. Tua a si teng pen pawlpi sum ne teng hi, a tua banga a gamta teng hi, tagah meigong a simmawh teng hi cih khawng a kem. Pawlkhat in lah tua ci a, tua tete si lai ding hi ci kai. Lawmten pen a si teng pen a bang hang si hiam ci buai cih taka buai ei ve. A si teng a nungta nawn lo teng hi ve aw. A si teng a si ve. Ken bel a si teng pen Pasian in miangna dangte cihna banga rapture, mi siangtho kilakna a pa teng hi ci ziau kai ve. Tuni Lai Siangtho bang ka simte pen, aw, a si teng pen Pasian in nang na tettan bei ta ahi zongin, nang leitung ah na om na thupha bawl ding teng, na bawl ding teng hoih ta ei, i lawm ei kituak hi a ci. Ei a cian lai teng pen no pawl qualify nai kei uh ci a ci in maw? Gam thumna pai ding Malay pana na ngak uh a bang hi lai mawk in, tawmkhat bel i nuam punga bel kisuan huai peuhmah hi. Hi-in ah Topa Jesu deih pen bang hiam cih leh, ei pen kisik ding a deih hi mawk ahi. Kisik un. Note zong na kisik kei uh leh note zong na vek un na sia khin ding uh hi, ci mawk ahi ve. Kisikna bel kuaman dong gen om taktak khol lo ve maw. A hiang kisikna pen Topa Jesu zong a thugen kipat a kisik un ci masa hi ve. Lungdamna thu na um un ci masa lo. Kisik un ci masa hi ve. Mate Lai Siangtho a kha lian 4 hiam khat bang a gen cilna, Pasian thu a gen kipatna, kisik un, i pah mala bai. A kipat a kipat Hoi khat ten a mi bel a min gen kei ning, akgu. Akgu in akgukna kithei. Akgu ten thei. Topa kiangah kei kiang hong khia. Hong khia tak ciangah kei zong sam na akgu. Thu gengen in tan. Kei nak sik sam ngei Topa. Bang kisik. A neiten bang hong ci a, ken a neiten tua bang hong gen ding sa lo deng. Ci lai lai. Hong gen vet kente cia ka guk hi ven. Gen kente cia a guk hi na, a kigente kei kiang hong khiat tak ciangah kisik hi leuleu. A lungsim hoih tawh kisik hi peuhmah lo i lawmpa. Pawlkhat la tua bang a kisik hi lo. Bangmah hong ci lo ding saleng khat bek gu lo ding hi beng. Hi lai lai beng. Kisik dan maw. A hoih lamah kisik hi lo ei pawl kisik pen. Aw. Lai Siangtho sungah Pilat mangpa in ah Jerusalem biakpinnpi ah hong pai. Biakpiakna pia dingah hong paite a galkapte thatsak in ah, biakinnpi si Jerusalem biakinnpi sungah tuuno kelnote tawh a sa hel khawm a si hel khawm in biakpiakna zang ci mawk hi ve. Tua pen a bang dia hi teng Pasian bia dingah biakinn ah hong pai teng tua bang lawmlawm a thahna thuak hiam? Mipi pen patau peuhmah. Tua ei hun lai bang hi leh pen tua thu bekbek a kigen dan ahi. Topa Jesu gen laitak a pai laitak a mi tua bekbek gen a kua teng a si sese a. Zong ganhing ganhing biakna kineihna laitak a amau bang cia kithat se hiam? A biakinn pai nangawn tua bang biakna sagawh biakna kithat pen hihte nak khelh mah a mente maw? Gina lo lua hi ei maw? A khuapite kikum kei dan ahi ve. A tua kikumte lakah a mi mawkmawk hi lo a pil teng, Lai Siangtho sia teng, a siampi teng, a Pharisee teng, a Sadusee teng, a makaipi teng a bia kikum. Mi pen a pilte a hoihte pen thu duh khol lo bai ve. Pasian thu umten thu duh khol lo bai ve. A tamzaw pen thu duhte pen Pasian thu um lote hi zaw hi ve. Ei Zomi bang thu duh lua kisa, thu hoih duh vet lo, thusia bekbek. Numeite bang zingtunga kipan khua dakdak hamham thusia kan hi liang ahi ve. Bang ciam ci. Pawlkhat bang zingsang thawh tunga kipan online hong bang thu om hiam, kua si hiam, bang ciam ci. A thupha peuhmah zong hi lo, thu namtui zong hi lo, thusia. A thei masa bang kituh dep hi lai ve. Nang thei nai lo maw, tua ci lo maw. Kiphat dep lai. Thusia thei matu. A tua thusia i theih mana i ukdan mahmah zong ei mite bang mi bang lo i bang. I duh nangawn pen a lim theithei, a khum theithei ci lo. A uih theithei khawng, a thuk theithei khawng, a hau theithei khawng duh lai. Pawlkhat bang tuibuk matu khaini bang a duh lote a deh namsia kisa me gei a om le maw. Zukhamten khaini hong muam lai le bel ka lai sai tua bel hell gam no khat ai ve. Numeite ka paktat mahmah na a pasalte uh zu khamin khaini muam lai in kisil loin tua a luppih zawh peuhmah bel numei bel kei suak zo kei ning ka cihna numeite bang a lungsim sausa peuhmah kei. Namsia peuhmah i ven. Kisil lo lai mate zu kham lai, khaini ngong lai, zu kham lai, zu la nam lai, khaini nam lai, kisil lo lai kho-ul teng tawh. Oh. A kha a uih tata. Nek ding ci leng ling uih khawng duh hi lai a uih tata maw. Ling uih cih khawng. Zawngta cih khawng. I vei uih theithei khawng. Uih tia, uih theithei ngapik khawng hi lai. Pawlkhat bang kha tam tui hin. A tui mawkmawk hi lo, a thuk theithei duh hi lai. A uih lamsang sei vuan sa kei. Pawlkhat bangbang an le leng ngapik pak hi le, a uih pak hi le, an kam lim kei hi vial lai. Thu duh bek hi lo, thusia duh. Meh duh an duh nangawn a uih theithei duh lai mah duh. Tua hi ciangah tuni Lai Siangtho in hong no pawl bel na gamtat uh man kei. Pasian thu um ci. Thusia uk lua uh teh thu duh lua. Thuai duh ding. Thuai na duh le Kha Siangtho a nei. A Pasian um nei. Thusia i duh lai teng pen, thusia a duhte pen Pasian a um nai lo, a um zo lo teng ai. Topa Jesu in thusia za nuam lo. Hang Pharisee ten thusia pen kan thapai. Mi mawhna, mi khelhna teng thei. Topa Jesu in mi mawhna khelhna a thei le zong gen mahmah lo, a muk cip ai ve. A mawh neiten kei mawh ing a cih le zong mawh keite ci nuam lai ve. Ei Pasian thumte kimawhmawhsak, kitawngtawng, kitawngtawng. Makaipa tua ci, siapa tua ci, topate tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, ci a phunphunte pen amah gina lo pente na hi zaw bilbel ai ve. Tua ahih mana tuni thuduh pen i duh le zong thuai duh ve nin mati. Thusia duh lai, a uih theithei duh lai. Tua pen ei nuntakna hi mawk ai. Tuni Topa Jesu in tua sia nei maw a cih pen tua hang hi mawk ai ve. A Pasian thu um taktaka a kinei a makaipi teng, a Pharisee teng, a lai thei teng, a Lai Siangtho siapi teng, Sadducees, ka lai sai, ei pa a lei khamang teng e. Thuduh a si dek maw. Meigong tagahte khawng gensia na bang na bang bang no bang ci na wa ci. Amau peuhmah in itna cinvom cia zong, hehpihna cinvom cia zong nei. Tunin a Pasian thu um tam lo kei. ARC sung a um vive. Pawlkhat bang kikhop bang piat ngei vet lo. Khi khin le bang thovin pet le zong tang vet lo. Khatin awn in ci le phu le zong tang vet lo, kal khat dong kihin nuam mahmah lo. A nung a laibu hong khak in ci leng zong le et nuam vet lo, sin pha kisa maw. Ahi hang a lungsim pen bang mi la hehpih lo. Kiliansak lua kisa, tua tan tua ci, tua tan tua ci, tua tan tua ci, na gamtat uh hoih lo ai maw. Hi thapai ke, mi hoihna mu zo mahmah lo, siatna mu thapai. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu tua ahih manin tua singkung phuk un ci mawk ai ve. Bang hang phuk un ci. Gah lo hi ve. Sing pen a suante na a lim a deih mana a suan uh. A teh a deih mana a suan uh. A pak a deih mana a kisuan uh. Nek theih bangin a gah a deih mana a kisuan uh. Lai Siangtho sungah Topa Jesu gentehna a lo ah theikung po in ah, tua theikung pen a et bangzah kum bangzah in kum 3 ka et hi ci. A gah theih dingun theikung pen kei theihna bang le kum 5 bangte gah thei hi. Kum 5 bang ci a gah theih khit ciangah a et pen kum 3 sung a gah lo. A gah lo ciangah tua a lo neipan huan nasempa kiang, hih singkung ka huan a nawngkai lel, lei hoih teng la bei tum, ne tum, a mun zong zing lel, tua tangin a dang khat tuk hi, phuk in ci mawk hi. A ua lo nasempan, Topa bang hang phuk ding ci. Gah lo kum thum ka ci. A gah duh in ka ciangin gah lo ahih man phuk in ci. Lo nasempan a tua bang hi kei. Topa aw, bangbang hi ta leh tu kum a phung hong hah ning in. Ek lei hong sung ning in, kum khat tu kum en lai ni. Tua peuhmah a gah kei leh bel phuk takpi ni ei, ci hi. Nak thupi lua hi tua kampal pen maw. Mi tampi tak, a gah lo tampi tak om hi ve. A gah vet lo. Khamtung bangah a gah ci ni ci leng, singkung povin a gah lo pen pawlkhat in a pa hi a ci tawh, a nu hi a ci tawh mah tawh. Tembaw ti bang pen a bangcite gah ci a, a bangcite gah lo ci, a nu ahih leh bangci ci, a pa ahih leh gah lo ci khawng a om sa hi lai. A tua bek hi lo, a gah dangte zong a gah mah a iang tak lo zong om hi. Pawlkhat pen pa gah lo. Ei pa va bang ka ci. A gah om. Thei bang diakdiak pen gah in sante ta in va en leng a kine thei lo, a huhu tawh. Tua takte singgah, a gui neite bang pen a gui hoih mahmah in ah la lehang a vui bang cian lo, a kau puak kici hi. A si bekbek om. Gah tei napi in, a gah kongsan om napi in, a gah gina lo, a si om, a hut om, a kau puak om. Tua hi mawk hi. Topa'n a gah a duh hi mawk hi. Tuni bang pen no lak a kua tam, kum tam pen e, kei bang ka phung Jesu a dawh kum 30 bang a val ta hi na. Sia Dawpa tawh ko pen a senior pen pawl hi ta, Topa neute nung zahtak puk hi. A yang kei bang pen khat veivei te kei le kei zong kisuang kai. Kei a senior pawl ka yang kei bang teng gah mawk, ka ya bang hoih gah mawk, bang la hoih gah mawk a. Si ziau leng van tua kei thalawh ding, ka kham mulkhu ding Topa'n. Topa hau nang pai maw, nuam tak hang ei, lawmna le cung sang hong ci ding maw. Ciang khat hong tawi hong ci ding maw. Na nasep thaman ho, ciang duai khat hong tawi hong ci ding maw, bang ci ding. Ngaihsun le hang pen. Topa'n a kum tam tawh en lo ahi maw. Tuni ei pawlpi sung ahi ta leh, biakna dang ahi ta leh, Jubilee bawl. Jubilee bawl. A si tun dawh kum bangzah. Pawlpi tun dawh kum bangzah. Ko phungzi te dong, phungzi suah dawh kum bangzah. Makaite khawng dong ka kum, RC suah dawh kum 50 cin. Ka makai sep dawh kum bangzah cin. Ko nupa ka kiten dawh kum 25. Silver Jubilee, Golden Jubilee. A Jubilee bawl pung mawk, kum 25 suah bangtan vei kitawng, bangzah vei kitawng a, bangzah vei kikhen a, bangzah vei kinuak a tuan leng 25 kah lo ding hi. A tuate khawng in ngaihsun lo hi ve. Sazuk kipuak a i kum khawng bek te cin. Kei, ka Pasian nasep dah tua hi, ki hiauhuau pung mawk. Topa'n tua a kum na ciamteh lo. A gah na en ahi. Topa'n a gah en ahi. Tun leitungah RC tam, cih taka tam hi ve. Tun ma leitungah ei pawl tam mahmah ta. Na gah uh hiam? I gah kei leh a mawk nai ve. Pawlkhat bel gah mai ve. Hut mate. A gah hut. Pawlkhat pen kaupuak. Pawlkhat pen a si vive. Gui a kilawm thei zawzen. Pawlkhat bang la bang siam zawzen. Kuamah tawh kilem lo cih khawng. Makai bekbek sem ne, kuamah tawh kilem lo, ana kineisak lua cih khawng. Innkuan sung khawngah kamsiam duaiduai sim deden. Tek le mu kilem ngei lo. Biakinn sung khawngah thunget pan nuam ta lailai. A maigual pen a ut ta lailai cih khawng maw. Biakna dangte bangin a teci pang nuam hi den kei lai. A gilo tata. a siahuai tata. Mipi mai a ding nuam zaw lai. A tua pen a gah vel lo, a gah ding a kilawm, a hut a kau puak teng ahi ve. A si teng ahi ve. Tunin Topa na gah duh ahi maw? Nang le kei a gah. Tun gamdang a omte nong gah man uh a, ko gam sunga omte a nungta thei ve. Hua i natna tawh, tuna gal sungah gamdang a te a tam gah ten tam lawh ding hi mawk hi. Tu laitaka pen na gah kei uh le pen na gah hun ding uh om lo. I gah hun ding uh. Gah ding, huh lo ding, kau puak lo ding. A si a nai khong gah lo ding. Tua pen bangci a koih gah ding hiam cih leh, tuni i Lai Siangtho sim, Lai Siangtho masa, Roma Lai Siangtho sungah Kha Siangtho na sungah nei. Upna bek tawh hi lo, Kha Siangtho na sungah om leh, Topa Jesu hong gen i Lai Siangtho sungah thu teng pen, a Kha Siangtho in nang sungah si le sa deihgawhna in zo lo ding. Nang sum deihgawhna bek, nang lungsim deihgawhna bek hi lo. Deihsakna, itna, hehpihna hong nei ding. Pasian lungsim hong pua ding. Tua Pasian lungsim i puak takteh, Kha Siangtho in na hong sem in ah, i nuntakna pen si le sa nuntakna pan a Kha Siangtho nuntakna, Pasian lam ah hong kihei ahi. Tua hong kihei ciangah tuni a Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho, Topa Jesu, kisik un, na kisik ko le no zong tua zah bang na si khin ding uh hi. Phuk un, gah lo ai le phuk un a cih pen tua hi. Tuni a dinga Topan hong hawi citciat lai pen, theikung pen kum 3 ka etsa hi ci. Topa kum 3, kum 1 pen ni bangzah hiam in thei lo. Ei tuat dan tawh kibang ding maw, bang lo ding thei lo. Ahi hang a paite pai ta, paisan ta. Ei a pai lote pen Pasian thupha hi zong kici thei. Topan nang qualify nai lo, nang hong gah phot lo, kum 1 hong en lai ning e ci hi bawk hi ve. Gah hun hong pia, na gah nading hun hong pia, kum 3 ka etsa hi maw ci. Pawlkhat kum 3 en khin ahi aw. Pawlkhat kum 2 en khin, pawlkhat kum 1 en khin. Tua a et teng pen, tuna pen lo neipa in ah, lo khopa in ah kum 1 tu kum mahmah hah lai ni. A tua kekkek tuni a bang cia kei hong gensak lo a, ka gitlo behlap lai a, no hong mudah lai ni. I mel la hoih lo lai lai. Thukhauh tata gen kha lai lai mah tu. Tua cia Topa Jesu in ka phuk ding hi, no zong na kisia ding a cih lo, kisik un. Gah ding. Leitung a kha nih vei kinungta lo ding maw? Tuma kum 10 lai na maliam ei pawlkhat om e mate. Si in a nungta kik, GK tai pan a nungta kik in a America na tung ven, America ka pai na kimu ven, an bang tai kei ven. Ai na an. Aw, amah nih vei a nungta suak kai ve maw? Ai ang a tam daw pen nih vei nungta lo ding, khat vei bek kinungta ding maw? I khuan a zi tua, khuan a zi tua bek om ni. Tuni pen zing tawh pai nawn lo ding. Tuni a bei ta. Amah Pasian in a khuan a zi pen, thupha pen, nih vei thum vei laih phuai tawh tam piak lo bai. Ai ang a tuni Lai Siangtho sungah kum 3 a khuan pia. Ai ang amah khan laih phuai khat, kum 1 pia lai. Ei tek pen a laih phuai ngah hi bilbel dan hi zaw hi ve. Tua ahih manin a kuamah peuh in ngaihsun siam un. Kei piling kei siam un. Mi buaipih lo lo ding. Tuate tua ci. Thusia lasia, mi thusia lasia buaipih lo. Kei bang ci ka hiam? Kei bang ci kipuah ding? Kei a bang ci zaw deuh? Ka gilo hiam? Ka migi hiam? Ka cing hiam? Ka cing kei hiam? Mi tawh ka kilem hiam? Ka kilem kei hiam? A gamlapi et kul lo, i ompih, i seppih, i innkuanpih, i mo, i teek, i nu, i pa, i u, i nau, tua teng tawh i zi i ta tawh i kilem hiam? Tua teng kilem lopi a khi khawng i khin khin hang a, kui a bei lek lai. Gundung a the a ama bang hi lel hi ve. A gahgah lopi pen hong kiphuk ding hi lel lai. Jubilee khan in kum 70 pha ta, kum 50 pha ing, tua cing, tua cing, i ci hang. Topa mai-ah, Topa deih theih, Topa lungdamna, lungkimna gah i gah kei leh hong kiphuk ding hi mawk hi. Tua ahih man tuni thuzui u le naute, Topa hong thugen nop pen bang hiam? Gah ding, a gah kei leh phuk ding. Khang khat a khat vei bek kinungta ding hi. Tua ahih man khang khat kici hi. Hih bangin tuni hong pai nawn lo ding hi. na kikhel ding teng na kikhel meng kei leh mi buaipih se dan la nang kibuaipih, nang hoih ding, nang kiphuk loh ding hanciam in. Kisik kikna cih zong pen lau bana a hanciam pawlkhat om ahi ve. A khialh mana, khialh mana a hanciam pawlkhat a kisik. Topa Jesu cih kisik kikna bang gah ding, Kha Siangtho um ding, i upna tawh gah ding. I lau mana kisik ding hi lo. I patauh mana kisik ding hi lo. Ko Covid la, lauhuai e cian kisik mengmeng ni. Na launa tawh, launa tawh kisik kik pen Topa mai manpha lo. Ko Kawlgam bang galtung ahih ciangin galtung ding cian mawhsut nuam ka lai sa tuna mawhsut nuam tam ei, Covid singin a mawhsut nuam tam ei. A zing khong a la mawhsut nuam lo, tu nong sut un ci leng kuamah hong pai nawn lo. A lau man bekbek a Pasian thu ci. Tuna gal tawm khat dai pian ei ci le, hong kikhawm vo ci le, muh zaw a tapha om lo maw. I lau mana Pasian i kisik dan a i kikhel pen Topa mai man nei. Topan pen Pasian thu tawh, ama thu le la tawh nungta, upna gah i gah tak cianga tua pen Topa mai a manpha ka hi pan hi. Kong i thu zui u le nau, Topan bang ci, a gah kei le phuk un ci lian hi. A gah zong a hut om ei, a kaupuak om ei, a si om ei. Nang le kei Topan a tak ding, a gah, a tak gah ding, a limci a gah gah ding hong deih. Hong lamen ahi, tuni ciang dong kum bangzah hong en hi niam. Kum thum ka muh ka etsa hi, kum khat en lai ning le. Nang a kum bangzah thak hi niam. Tua ahih manin Topa tua lungdam ni. Topan kisik kik hun hong pia hi, kikhel hun hong pia hi. I gah theih nading, thuhoih thupha i bawl hun ding hong pia hi. Mailam ei thalawh hun ding, ei ngah ding teng i lawh hun ding Topan hun hoih hong pia lai hi. Hong laihpuai hong pia hi ci nai hi. Tua manin a kuamah peuh in genkhial om le zong hong hanciam un la. Topa thugen nop pen kisik ding, gah ding, thusia gah lo ding, thuhoih gah ding. Mimal a telsiam, a nuntakpih siam le a gah siam dingin mimal Topan thupha hong pia ta hen.